Ya. Digo, hola chicos. Hoy vamos a jugar al Ronquidos, puzzle de elefante. Este puzzle donde tienes que despertar un elefante y cae al vacío. Así que empezamos. Empezando con este nivel. Este búho de aquí, no sé. Fácil. Facilísimo. A ver, siguiente nivel. Y este chanchito, mira. ¡Cayó el chanchito! A ver, ¿cuántos niveles tenemos? ¿Cuántos niveles hay? Sí, ya sé cómo va a ser muy fácil. ¡Ya! Colectar estas monedas. Hay que colectar estas monedas. ¡Vaca! ¡Vaca! Uy, bueno, creo que ya tenemos las... ¡Ey! Bueno. ¡Ya murió la jirafa! ¡Ya murió la jirafa! ¡Se murió la jirafita! Juego de rompecabezas gratuito. ¡Ay, pero! Recopilar imágenes. Y... Bueno, gratis. Bueno, ahí va. Estos pantalones cargo de Temu son todo lo que necesitas para un look canchero. Cómodos, con estilo y con un diseño camuflado que queda brutal. Los uso para salir, para laburar, para todo. Corran a Temu que están volando. Mira, Zootopia 2, sí ya la vi. ¡Mira qué bello! ¡Suéltame! Sí, la vi la película de... ¿Por qué dice Zootropolis? Ya vi la película de Zootopia. Mostrárselo a los demás. Y el señor grande, no sé por qué le dice grande, pero sí es chiquito. Un poco por el perímetro. Si no hay nada, nos vamos. ¡Una serpiente! Ya, déjame salir. Ahí está el último. ¡Ay, no! No. ¡Ay, no! ¡No sabe hacerlo! ¡No! Primero. No, no sabe. Vamos. Que la grabación todavía sigue. Bueno, logro desbloqueado. Bueno. ¡Jirafitas! ¡Jirafita!
quiero anuncios. Bueno. Bueno, uno fácil. Bueno. Rahmat mama mas mata. Ay, no. Ah, no. Aboba. También hay uno. Ah. Bueno, vamos al siguiente. Ah. Gracias, hermano. Qué juego tan bueno. ¿Sabían que hay una aplicación donde puedes interactuar con todo el mundo? Y donde te puedes demostrar tu talento. Así es, te presento. Ay, no. Acá viene siempre la... Los gemelos, esto. Sí. Ah, yo ya sé que ese yo lo tengo. El otro es el celular. ¡Las jirafas se mueren! ¡Rápido! No. Ay. Acción. Ay, no. Ay. Conectar. Bueno. ¿Cómo? La primera vez que yo hago eso. ¿Y ahora qué nivel pasamos? En el 18. Creo que esta cebra le da miedo a las alturas.
que lo hice. Muchas gracias. Ay. Bueno. Ya. ¡Ay! Tenemos un logro desbloqueado. Si no te gusta el menú, ¡Ay! en tu plato matamos. Ah. Bueno, voy a poner mi voz nueva. La verdad que diga eso. ¡Ya! Eso, el bicuito. Y la jirafa se murió. No. Ah, no. Dijo eso el elefante. ¿Y cómo va flotando? Ay, no. ¡Ah! Ahora sí. ¡Ay! Eso estuvo cerca, pero... ¿por qué no la tengo? Pero si ya la recogí. ¡Ay! ¡Ay! Ah, mira ahí. Ya completamos de la selva. Ahora le toca del salvaje oeste. Ahora se disfrazaron todos los animales. Ahora las naranjas se convirtieron en kiwi. Vamos. Vamos. Está facilísimo. ¡Ya tus ojos! Ay, Mario Bros. ¡Ey! Pero. ¿Qué? ¿Ya se reinició todo o qué? Ah, bueno, gracias, no se reinició. No. Ay, Dios santo caótico. Bueno, ahora último nivel. Ya no quiero más niveles. Bueno, porque ya quiero terminar el video. ¡Ay! ¡Ay, no! Bueno. No. Y bueno chicos, si les gustó el videito de hoy, no olviden dar like y suscribirse para otro videito de respetar al elefante y caer del vacío. Adiós.